Hello, welcome back to my YouTube channel. Tuni nikho a hi India mi Kerala ho khat Israel muna na atohna a Hamas te toh Israel te kidou laitah a Hamas ten Israel abulu nauva kona amaho insung sehseh kidang tah a sochat nau thu Pathen ahuhdoh ahi dan thu testimony kahin sei ding ahi e. I'm Sabida Baby. I'm from India, particularly from the south. I am here almost 4.5 years. He who teaches yoga and her husband, at 6:30 every day they go out for a walk in the kibbutz field. It's the time they hid near the gate. While they were opening the gate, these terrorists entered. They shot at them. They killed both of them. That's the way they entered the kibbutz. Shot both of them. Their bodies have been taken to Gaza. Ama sut bang banga English a kahin ledoh ahin, hin sei pan tang kate. Keima min hi Sabitha, South Indian, Kerala a kon kahi. Israel a kaumna hi kum 4 le keh ahitai. Kanatoh ahile caretaker, atehse achatmo adamlou ho kavetkol ji, kasasah ji ahi. Tehse damlou nupa ni kasasah in, ahin amani tun vang athitan, hiche phat chun mun danga katong tan ahi. Hiche a kavetkol te tehsepi chu anatna jeh a chu 24 hours duty bol ngai, suna vetkol ding, jana jong vetkol ding angai jeh chun kagol ding khat, numei khat alah be uvin, keiman sun sung sese in kave ji, kavekol jin, kagolnun jan le avetkol ji ahi. Hamas toh Israel akidou lai chu 2023 October lha chu ahin, hiche October date 7 ni hin jingkah pung 6 ma chun alarm ahung gingin, hiche alarm agin teng le hin, siren agin teng le hin, agana thei chana bomb shelter a chu lhailut loi ngai ji ahi. Hiche ni jingkah pung 6 makhai ahin, kaloinu toh kakithou un, kaumpi teni sasah ding, von ho khelpeh ding, cha donsah ding ho kaboipi in, phat chomkhat jou le hin, suna ding nun avetsui ding, jana pang penpen chutoh kikhelto ding ahin. Hiti hin, kaloinu chutoh kaga kihoulim lhon le, siren ahung ging tan, agana ganga safety room, bunker room chu lhailut ngai ahi. 10 second kah a safety room chu lhailut ngai ahi. Safety room chu insung mama a chu um ahin. Gangchelin kaloinu chutoh adammo nu chu gangchelin kapuilut lhonin kalut lhon tan ahi. Kaloinu hi amin Mira ahin, Mira hin kaumpi lhon nu, kaumpi lhon pa tehsepu chu kapui man lhon tapon, kaloinu hin. Ama tehsepu chu ipuilut poi, tin avel velin aseijin ahi. Ken jong ama chu puilutna dinga chu lupna a lum ahi jeh chun, gatho le a, dop le a, phat suhlut ding chu phat aum talou jeh a chu kipuilut man lou ahitan. Hichun ken jong kaseiyin, Mira kahenai, ipi hile ngah tadi hitin, bomb pohkeh chu akichaisah tadi hitin, chuteng le ken gapuilut nange katin ahi. Hichu alhangpi a hiji ahi. Ajeh chu bomb hung kikap chu apohkeh jou, 10 minutes jou le safety room a kona chu potdoh thei hiji ahi. Hiche ni chun bomb le siren chu atang tapon, hiphat chun kaumpi lhon pa tehsepu chu ol ol in ahungin, hichun safety room a chun kasonlut tho lhonin chair in katousah lhon tan ahi. Hiche phat don chu pung 6 le minute 45 jingkah lam ahitan ahi. Ahile hitichun kaum uvin, tehsepu chun, tehsepu le ajinu, tehse teni achanu lhon aneojo nu jong chu, keiho umna veng mama a chu um ahin, ama chu amin Dalit akitin ahi. Hiche Dalit chun eihin kouvin, kotpi le kotcha chu ani in khah lhonin atin, ken jong, henge akikam e katin ahi. Aman aseijin, koi tabang kot hin suh a, kot hin hongin tia aum jongle, nahon lhon lou beh ding ahi, tin eihin hilchah in ahi. Hia chun kaumpi nu Kaumpinu lhon toh chuteng le ajipa chun, numei, Benot atin, Benot ti chu girls tina ahin. Ibola nama um lhon ham, Manov kiti chu midopna. Keini chu midopna a chu katou lhon a. Ahile ama chun eihin phoh lhon in, hiche midopna chu Dunlop hin pha lhon in lang, gosa dem in um lhon in atin. Hichun gangchel in hiche chu kala lut loi lhon tan. Hichun kot chu ahung kikiu pan tan ahi, kotpi lang chu ahung kikiu pan tan. Kei chun Dalit toh chun phone a kakihou nalai kahi lhon in, kot chu ahung kiha suh tan. Dalit chun, Sabitha, hong hih beh in, eitin ken jong, akikam cha, akikam nai kati peh in ahile. Hitia kakihou lhon laitah chun, kot chu ahung kikap in, kotpi lang asuh hong jou talou jeh chun, kot chalang chu glass a kisem ahin, hiche lang chu ahung kikap in, glass ho tola akheh gin akijan ahi. Hichun, kengkoh gin, kengkho gin ho akija tan. Hamas ho chu insunga chu hung lut u ahitauve. Amaho chun kotpi lam chu asuhset jou talou jeh uva chu kotcha lam le window chu ahin suhset uva, ahin kap hong uva, hung lut, insunga chu hung lut u ana hi dan ahitan ahi. Hichun Dalit chun, Sabitha, na phone ready in gotsan koi jingin midang toh kihou hih beh in, atin ahi. Hijeh chun ken jong kajipa kakol in, kaumnau aboi jeh in, call nahin bol lou beh ding ahi, ken kahin le call kahse a nahin call lou ding ahi, tin kaseipeh tan ahi. Hiche jou chun Dalit toh chun online in kakihou lhung kei lhon tan ahi, ajeh chu athi ding tobanga um kahitauvin ahi. Kaloinu Mira jong chu tehsepi keng chu atuh in akap tan ahi. Hichun Dalit jong chun, Sabitha, keiho jong nangho tobang bang thakhat kahitauve, kahung huh jou lou diu nahiuve, atin ahi. Hiche phat tah a chun, kageldoh khat chu, Israel miho hi numei jong military training jousa cheh ahi jeh un, hitobang phat na hi ipi bol ding hetei unte kati jeh in, Dalit koma chun, ipi kabol ding hitam kati le, aman jong bunker kot chu ting jeng tan hong hih beh in, eitin ahi. Hichun bunker kot lama kalhai in, bunker kot chu akilin kating tan, kaloinu Mira jah a, tu hi kaphat ahipoi, hungin tin, ama jong chu kakouvin, ama jong ahungin, anoi lama konin akil chu ason touvin, ken aphei lama akil pen chu akihon louna din kason phei in kating lhon tan ahi. Pungkah 5 le akeh sung chu hitichun kot chu kating lhon tan ahi. Bunker kot chu asunglang kil ahin, akil jong chu lenbeh lou neocha cha ahin, chabi kamna jong umlou ahi, ajeh chu aphatseh a kinotah a kihong le jing ding ahi jeh chun, kanglong kamna ding jong kisem lou ahi. Pungkah 5 katin lhon sung chun, nga vei gup vei lam hi ahung kison, Hamas ho chu ahung un, ahin son jiuvin keinin jong hatah in kapang lhon in, kating lhon in ahi. Hiche safety room kot katin pet sung lhon hin, Hamas ho chu insung kot ho chu akhen poh lah lah jeng un, meithal batna jong atao u hintin, chule safety room lang jong chun avel vel in ahung un, apon un, ahung kit un, hitichun, akhogin ho chu akija jing in ahi. Hiche pettah chu bol ding jong umlou, lunggel jong ima um thei talou ahi jeng in ahi, athi ding tobanga kigel ahi jeng in ahi. Hiche petna chun kageldoh chu Psalm number 90 khu kageldoh in, hiche Psalm number 90 hi Israel te a dinga nampi kihuhhingnan amang un ahi. Ahile Kerala a chun keiho chun family insung mi kihuhhingnan kanei un ahi. Hiche a chun, hiche Bible chang chu kageldoh in, kalungmit a, hitichun kalungthim a kasim in, Pathen neihuhhing in, tin Jesu koma katao, katao jing tan kalunggel a chun, kot asot ta chun kakop lhonin hiche pet na chun Pathen koma, Jesu koma katao, katao jingin hiche Psalm number 90 na chu kalungthim a kasimin, Pathen koma katao, tao jing tan ahi. Ahile phat chomkhat jou a hin Hamas ho chu achuh leng lung jing nalai uvin, hiti chun kei jong lunggim tah chun atao toh Bible sim chu kakop kop jing tan ahi. Hiche chu hiche ni a lunggimna chu ahin. Ahile hiche ni a chu Hamas ho chu hiche town sung, Kibbutz kiti hi small town ahilouva ahile village ahilou veng tina tobang hin Kibbutz kiti chu. Hamas ho chu Kibbutz a chu iti hung lut uva ham ti dan chu themkhat hin sei kit ing kate. Hamas ho Kibbutz a hung lut dan u chu keiho in ban tah a chu yoga teacher khat le ajipa um lhon ahin, amani chu jingkah seh le pung 6 makhai a hi tho lhon a walking che ji lhon ahin, Hamas ho chun ajipa chu akap lih uva, ajinu le achanu chu galhenga akai u ahi. Hiche a kona chu kaveng sung u Kibbutz chu hung lut u ahi. Hiche Kibbutz kaveng u, hiche Kibbutz hi Palestine toh border a um ahin. Keiho umna in chu hiche line a dinga building zone khat sunga chu alaitah a um ahin, veilang sanga hi building li um a, jetlam sanga jong building li ma um a, keiho a chu alaitah ahin ahi. Ka building jetlam a ho chu ajipa athahpeh uva, keiho building jetlam chetna in chu ajipa athahpeh uva, anumei ho galhenga akai u ahi. Chujongle building khat pena kit jong chu Filipino ho khat pasal caretaker mama khat um ahin, ama jong chu akeng akappeh uva galhenga akai u ahi. Ka veilam sang uva um ho chu ahi kit le, ka inkom uva te chu ucha ni ahin, khatpa alhadoh un, khatpa chu galhenga akai un ahi. Aban kitna te chu ahile sepai a pang ahin, aumlou pet ham, duty pet ham, kahepoi. Aban kit te chu akeng akappeh kit uva, adalhah kit u ahi. Hitichun ka in u amai lang jong, anung lang jong, chutengle aveilam sang, aboncha chu mi jong apuidoh uva, akeng akap loi u, dimset chutengle ka in veilam, jetlam, mailam ho jouse jong chu meiya ahal uva, abona akachai kei. Mei in akah chai kei jing ahi. Hinlah kidang tah a chu keiho umna in building pen chu imacha kati lou ahi. Hiche hi thil kidang tah khat ahi. Pathen in eiho u ahilou ahile, Pathen in kataona asana eiho u hitei ding ti hi katahsan ahi. Ajeh chu kanung kamao kakom vel u building jouse jong mei in akah chai a, chutengle kaveng mi ho jouse jong akeng kikappeh a, chutengle galhenga akai u dimsetna ahivang, keiho building a um ho sese chu Pathen in eihuhbit jal uva kasochat u ahi, ti hi tuni nikhon kaseidoh nom in ahi. Hitichun kaumpi teni achanu lhon Dalit kati nu toh chun, kakihou jing lhon tan phone a chun, ama jong chun phone a ahin seijin, tanglou a chun kakihou lhon tan, chomkhat jou hin ama jong chun amaho in lang chu ahai atek phat u chun, kakihou mat thei lhon tapon. Ka line hon chu atan tan. Ahile phat ache dungjui hin thipbeh cha chun kaum tauvin. Ahinlah text message ahin, aban jom in phone a kakihou thei lhon lou phat chun text message a kakihou jom jing lhon in ahi. Chuin phat chu pung 10:30 donin mi khat hin kholhang ahin samin, nahuhdoh diuvin keiho kahung uve ahin tin ahi. Ahile Kibbutz member hon, members of Kibbutz ti hi veng sung lamkai ho ti ding hin tin, amaho hin eithulhah nau chu hitobang chu aum le kot hon lou beh ding ahi, atisau ahi. Hitichun keihon jong kahet jeh u chun kahong pouvin ahi. Chutichun khatvei bou chu ahung kiseijin, adang jong chu avelin akisei kit, asei kit tapouvin ahi. Aumdan chu amimat ho chu Hamas ho chun ahin til uva, ahin seisah u hiding dan ahi. Ajeh chu keiho ka um u chu phatah a ahet u ahi. Koitabang, keiho jong hitichun thipbeh chun safety room sunga chun ka um um jeng tauvin, TV, Wi-Fi, chuteng le adang dang connection jouse jong abei gam tan, phone ho jong power abei gu gam tan ahi. Hiti hin nilhah lam pung 1 le makhai langa hin in neipa hin ipi ti tam ti hi ahet nom hintin, potdoh ding akigo in, toilet kache ding ahi atin, keihon jong ijemtia mi aum nalaija boina nuto le kot kakikam diu, kahung huh jou lou diu ahi katipeh un ahi. Ama jong hitabang chun aum tan, ama le ama mo hiding chu anomin, hitichun safety room a kon chun apotdoh tan ahi. Kaloinu Mira hin kot chu atuh in, Sabitha, thilboi um kha hen lang, koiham khat touvin kot hin kiu hen lang, in neipa kihisah hen lang kihong le, phat chuti chan ihuhdoh jou uva mohseh a, ihuhdoh jou u chu mohseh hijeng ding ahi atin. Hichun ken jong, ken hin ve nange katin kot chu neokhat kahongin, mi ahung chapoh le koi ahi akihetna akimu pai theina din kave sui tan ahi. In chu L shape ahijeh in, mi ahung chu kimu pai jet thei, koi ahi kihechet jeng thei ahi. Minute 10 lang hi thipbeh chun kangah tan ahile, imacha gin akija tapon, athipbeh tan ahi. Hichun kei jong kapotdoh in, kei kitchen lang chu kache tan ahi. Ajeh chu imacha cha neh ding don ding tui umlou ahitan ahi. Chule ka in kom u jong chu in akah jeh chun keiho in jong hung kah thei dia aum kha a ahile, bangning ho a chu ponse tuiya dekotna koi ngai ahi. Hiche ding chun tui galah ding, chuteng le neh ding an ho jong galah ding tin kitchen a kache le, kitchen sung chu achop deh jengin, fridge sunga neh ding an kikoi jouse jong ana ne chai un, mot kikoi ho jong ana ne un, ahoh ho chu thang jeng jungin lhung laiya chun ana the jeng un, ana suthang deh jeng un, ana koi un ahi. Ahile 7 October ni a birthday manna dinga jong chu neh thei lhingsetna kikoi fridge sunga um ahin, hiche ho jong chu ane chai soh kei un ahi. Chule insunga thil le lo ho, TV, computer, adang dang um ho jouse jong ana suse deh jeng un ahi. Kasakhao a sana, sum chule insunga thil manlu tahtah um ho jouse jong ana kilah tauvin ahi. Ka passport vang chu lhung laija ana dalhauvin, kaloinu Mira passport vang chu ana kipoh mang tauve. Mobile phone ho jong ana kilah tauvin, documents ho jong ana botse deh un, lhung laiya thang jeng jungin ana dalhauvin, kilah thei jouse chu akilah un, alah thei hilou ho jouse chu ana suse deh jeng un ahi. Hamas ho asuhset dan u chu adeimo ho le alah thei lou diu ho jouse chu tel deh a asuhset deh uva, man thei lou hela akoi jiu, man thei lou dinga adalhah jiu ahin ahi. Hitichun keiho jong alona ji bei chun ka um uvin, nilhah lang pung 7 hin IDF ho ahung un, an neh ding ho ihin pohpeh un. Chuin mi jouse chu common bunker lentah, mi tampi umna thei mun khat a eichonlut un, ajingin adamlou ho jouse jong hospital a apo un, avesui tauvin ahi. Hiche kathilto gimnei tah kahin seidoh nom chu ahi ahile, mi tamtah kaumnau venga building ho jouse jong, injou a kahin sei banga chu mi atha soh kei uva. Ahivanga keiho building seh seh, ka building kom vel ho jong mei kah a, mei building se soh kei ahivanga keiho eihuhdoh u chu Pathen ahi ti hi tuni nikho a angai ho jouse koma kahin sei nom ahi. Hiche chu thusim aseina hintin, tuni nikho a ken jong kaga hapbe nom chu ahi ahile, ama hi Kerala, India mi Kerala ho ahin, Israel a hi natonga caretaker a che ahin, Christian ahin ama hin asei banga chu. Taona amana Pathen henga akipeh a, lungton a ahi a chu Pathen henga Jesu Christa koma ataova, Psalm number 90 chu asima atao jeh a chu Pathen in nasatah a kidang tah a ahuhdoh ahi ti hi athusim seina a kona hin mudoh thei ahin, ajeh chu a in kom vel ho jouse jong khatcha ahoi umlou, a in nung lang u, a in mai lang u, a in jet lam vei lam ho jong, hitia chu mei kakit nalai, building ho jouse jong chu kichai deh jeng, akahset deh, ajepset deh jeng u. Insunga thil jong khatcha asuhset deh uva, adei deh akilah uva, aneh achai u ahina ahivanga, amaho seh seh chu, amaho insung seh seh chu hoidoh u ahi ti hi thusim a kon chun mudoh thei umin, hichu chu ipi jeh a soh ham tia le, Pathen atahsan jal a chu Pathen koma ataova, Psalm number 90 chu asima, Jesu Christa koma ataova, Pathen koma akipehlutna atao jeh a chu ama jal a chu huhdoh ahiuve ti hi kicheh tah a mudoh thei ahin, hijeh a chu eiho jouse jong chu akona ikitilkhou na thei diu chu, ihahsat igenthei ni hijongle tahsanna neitah a itaova, Pathen koma ikipehlhah a itaova ahile, Pathen in donlouvin eikoi poi, eihuhhing e ti chu mudoh thei ahin, hijeh chun tahsanna hi lhadah louva, tahsanna lhingsetna a taona inei diu ahi ti pa hi kitilkhouna dinga hin sei u hintin, kahin lena a kahin seikhel um a jong kingaidam u hitin, kahin seina ho chan chu hitante, kakipah uve, angai jouse Pathen phattheina boh tauhen.